To angade tusi jipangjok, tusi jipang ong·a. Beben angaba election-ni bidingon jumang niksrangarijok. Changsatai nisoenggipa sakantikon Ku·mandi TV channel-ona kusi ong·be rimchaksotaia. Da·alni video-de anga na·simangna iano 56 Gambegre constituency-o jean by-poll by-election ong·angachim. Ia i·na jumang nikgiparangni gimin kan·dike uiatna gita nangnikenga. Ian skanggipa anga indake aganna gita namnika. Angade YouTuber ong·a, YouTuber ong·ani gimin jat aro party ma·mal pangnaba basi rongja. Haida gipin YouTuber-rangko anga ma·sija, indiba anga an·tangni gimin aganenga. Angkode NPP-ni mande, BJP-ni mande, INC-ni mande, TMC-ni mande ine a·gilsak aganabe, chanchisatpanabemo. Indakemna mijalo anga na·simangna kan·dikgipa dakmesokaniko chong·motan lottery dakemna kal·e mesokataha. Indiba anga mingsako gualaha, na·simangni ia saksa mande angko jeatengamo. Uan angni lekka kolgiminko maina public-na parakatja mesokatja ine anga gualaha. Ia angni gualani ong·ahamo, na·simangna anga camera mikkango ra·bae mesokatna gita nangade nangachim anga gualjok, kema ka·pachina gita mol·molata. To bel·bel damgija anga da·o na·simangna joljol Sanjita K Sangmamo, jean A·chik ma·giparangni saksa ong·a. Bia mijalo Salen Pamongni, Salen Sangmani Balsrang Pamongni video-ko ia Gambegreni election-na, by-election-na jumang nikaniko niengachimnamo. Ia iko nie tusi mitingon bia jumango fishing competition ong·atako, da·ororo ong·enggipa ia an·chingde fishing competition, chekki competition a·gilsak Garo Hills gimikon gipengamo. Iano pangchake ia jumangko nikahana, anga da·o na·simangna taratana bate ia video-ko an·ching da·o joljol hai nie ra·angsrangna, aro na·simang an·tangtangan jumangkoba pi·na gitaba man·gen, hai niangna. Ukoha anga agana man·ja, indiba na·song jumang pi·na man·naba donga ineha ade, angni jumangko nongna aganetna monga. Anga mijal an·tamo ia Salenni jumang aganako, P Raksamni jumang aganako anga knae dongamingro. To angade tusi jipangjok, tusi jipang ong·a. Beben angaba election-ni bidingon jumang niksrangarijok. Sadia Raniming, Mitap Chandiming, miko jingjang, sengkraba dakemingna bisongba, fishing competition-na entry ka·anaro bisongba. Da·ode bisongba entry ka·oba sengkrabate na·tokkon gujanakon. Bede dongaria, indiba jingjangming, niko Mitap Chandiming, Sadia Ranide, gubiangjok bisongde, angni skang man·e chenggipade, jingjangan man·e chengjokne na·tok dal·ako. Indakgipa bia na·tok dal·ako man·oba mangsahan man·a. Da·ode Sadia Raniming, Mitap Chandimingde koksi gape man·a, sakgni apsan apsan gape man·a. Da·ode ia komitirangde bisongni na·tok man·ako aganoa. Nongde sakgni apsan apsan gape man·a, na·songkode badike dakna jokbia. Indegini isongni na·tok komitirangni aganani gimin Mitap Chandi indike aganoa. Na·tokko isapo mangprakprak isapemina mangprakprak chane nibo. Jean bata ugipade ong·aigenba. Angan bate man·a. Chona chonako man·ani gimin ade chanetode ade basikba mang ong·noaha. Mitap Chandide indegini aganoa. To Sadia Raniba dike aganoa, angaba gape man·a. Anga hana dal·kala dal·kalako man·a, bede chona chonako man·a. Ade dal·kala dal·kalako man·ani gimin keji tude anga an keji isap tuatode anga an batnoa. Sadia Raniba dikini inongjok. To jingjangba inongjok. Angan na·tok dal·ako man·a, mangsan ong·oba angade dal·ako man·a. Dal·ako man·gipaha prize man·aba. Ini jingjangba dikini intok ong·a. Da·ode dikini mina aganoa komitirangba indakode, jinmaming chinga ku·monge nigen. Na·tokkoba chane nigen, sasa bata, sasa bang·a bate man·a. Chinga komiti gimik, ku·mongkuna ine mingna aganangjoknakon. Da·ode indegine aganana, da·ode seng·kra bate na·tokde gude gupaja. Na·tok gupajaoba jani na·tok bilsi pe·emina ga·ak ge·etako manggni jako indake mangprakprak koli ra·baemina Komitini dongchakgipa pandalona skang sokbana jottonko ong·joknakon, bede kapongjok ia seng·kra bate. Jak samgni na·toke jaksi gittam gittam ong·na na·tokba bini na·tok ra·bagipa. Iku bede Komitirangni donggipa pandalona sokbana bede katba misiongming, da·o sokbana gittim mangmang ga·akarijok seng·kra bate. Ga·akemingna na·tok mangsade ha·o ga·akjok, mangsaa ia tebil isongni, ia Komitirangni tebil dongipacha mangsa ga·akonianakon seng·kra bate. Bini seng·kra batni na·tok mangsa ha·o ga·aka, mangsa tebilo ga·akianakon. Ia indake nika angade. Te badiagipan ong·no angade jumang pi·naba man·ja. Chana am·ako nikade nikaming. Da·o a buraa walo chakatemina angjong su·bunamona ra dilang ine mingna angko de·me sa·changarijokba. Dike dakako niknoming. Ade kun hai jajok nong. Jumang pi·na man·naba donga, sasa amno angade hai jajok. Sadiaraniba chonka chonkalako man·a. Metap chandia chona bata batako man·a. Indigimin ikoba chana aga nonga haro. Iko nangade hai ja jingjangba na·tok dal·ako man·a. Dal·aoba beba adha kejiba ong·janoa. Puasaba okkisa batno aro ia bini na·tok man·gipade, jingjangni man·gipade. Mangsahan man·a bede, dal·a batako. Da·ode ini kri ong·ode jingjangan man·nokma. Sadiaranin man·noma ade haijajok. Nongnaha ade jumangko agan netaronga. Nong man·a ong·ode jumang pi·mina angna comment-o agan netrimbo. A nongna jumangkode agane on·a dongjok. Bagipa amno, bagipa amjano angade haijajok. Inaha ade, ia manderangan jumang pi·na man·giparangba donga. Iarangan man·noha ia nimna ade. Angni jumang nikako agan netarongjok nongna. Ambono, iaba man·bo, iaba man·bo, iaba an·chingni angjongon, iaba an·chingni adaan, mamaan, abin, anuon. Ia man·angoba, ia man·angoba da gisik sarima. Ia. Ka·sara nisoenggipa angni A·chik ska ma·pa jongadano abirang. Anga ia jumangkode pe·a aganatjawa, na·simang an·tangtangan pe·aibone. Anga pe·a aganata ong·ode, mijalo gita angko amikana support, askina support ingipa katta ong·gen. Uni gimin na·simang an·tangtangan comment-o aganatbo, mai dake nika ia jumangko mo ia ma Sanjita K Sangmani jumangko ia video niksoni ja·mano na·simangara mai dake nika, an·tangtangan na·songan pe·a aganatbo. Angade da·alde pe·atjawane, mitela.